Triggerlydd i ddoi ac heddiw bod Betty French wedi tynnu nhw mewn unrhyw drefn heb i gosod nhw ac wedyn yn mynd ati i tynnu nhw allan y hwyrach mlaen. Ie, dyma ni ar hyn o bryd Merlod Mynydd eiddo Ian Jenkins o ryd cymerau. Felly mae'n rhaid bod Betty'n dod i ddiwedd y sioe unigol. Ac wrth gwrs ar ôl y dosbarth yma mi fydd bencampwriaeth i'r stoc ifig. Ac wedyn rhai y stoc un o ddoed yn ôl i gystadlu er mwyn gweld pwy fydd yn cipio'r prif obr yn yr adran A. Ac wedyn fydd y cynnwrf yn codi. Mi fyddwn ni'n symud ymlaen wedyn i'r brif bencampwriaeth yn dosbarth yr adran A. A tipyn o gynnwr fydd yn y cylch wrth gwrs ar gyfer y brif bencampwriaeth adran A. A fydden nhw'n cysadlu wrth gwrs am gwpan Hwsyn. Wel, mae yna 18 Eboles yn y cylch ac allan o 50 ac pob un o'n nhw'n awyddus iawn i fod yn sefyll ar ben y dosbarth yma i weld pwy geith y fraint o neu hynny. Os gennych chi ryw ffefryn ar gyfer y dosbarth yma Owen i'r Eboles yn yr adran A? Wel, mae gyda ni gynenillydd sioefer Llamed yn y cylch ar hyn o bryd. Mae gyda ni Heidi Bennett yn arddangos ceffyl gyfer draws y dŵr yr iseldiroedd, ond dwi'n meddwl bod yna benderfyniad wedi gwneud. Dwi'n meddwl mae ceffyl Palomino sydd yn cael ei dynnu fewn ar y brig ar hyn o bryd. Wel, y merch... Yes, Simon Williams. O'r gwyr. Pen y morfa Anwen sydd ar y brig. Mae'n sefyll ar hyn o bryd. Ar un nes i sôn o'r iseldiroedd yn dod mewn yn ail gyda Heidi Bennett. Felly'r un sy'n ail ar hyn o bryd. Jan Haines, Windmill Elena wedi cael ei magu yn y gwyr eto. Ond yn cael ei ferchen gan rhywun o'r iseldiroedd. Felly mae gyda'r cyntaf a'r ail wedi tynnu mewn. Yr un sydd yn dod mewn nawr, Kerry Powell, dwi'n meddwl y hon, eto yn cael ei berchen gan rhywun o'r iseldiroedd. Dwi'n meddwl bod hi'n cael ei magu gan frydfa synod. Ond yn berchen i deulu hookers. Felly synod Diamante sydd yn drydydd fel mae'n sefyll. Wel, mae hon yn dosbarth gryf i orffen yr adran yma. Ac dwi'n siŵr fydd y beirniad Betty French yn falch iawn o'r safon a'r niferoedd sydd wedi dod o ddanu hi yn y sioe yma. Felly dyna'r olygfa ar hyn o bryd, y rhai sydd ar y brig. Yn dosbarth yr Eboles neu'r adferch 3 mlwydd oed yn yr adran A. Yr un ar y brig. Ar hyn o bryd, Simon Williams, pen y morfa Anwen. Wrth gwrs, y teip yma o Merlod Mynydd yn nodweddiadol yr rhai sy'n cael ei cadw ar y gwyr, Owen. Ydy, mae hynny'n wir. Y teip yma'n boblogydd iawn ar y gwyr. A'r teip yn sy'n boblogydd iawn gan Betty hefyd, oherwydd ni wedi gweld llawer o'r prosglemau coch yn mynd i'r gwyr eleni, neu gwad hynny sydd wedi dod o'r gwyr. Dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd. Berchen gan berson o'r iseldiroedd, ond Heidi Bennett, brydfa Popser sy'n arddangos. Hon oedd yn bencampwr adran A yn sioefer Llamed eleni. Dyma ni Windmill Elena, fferm Morlais Tempo yw'r tad, a'r fam Windmill Lady Ellie. Felly Jan Haines yw'r perchenog, a Heidi Bennett sy'n arddangos. A'n drydydd Kerry Powell yn arddangos ar ran Robert Hoik,
o'r iseldiroedd. Synod Diamante. Cafodd ei phrynu yn arwerthiant Fair Oaks yn Eboles. Dwi'n meddwl yn dal i ryw 1,400 amdani pan oedd yn Eboles. Nhw wedi cael crynlwyddiant yn yr iseldiroedd gyda'r Eboles yma, ond dwi'n meddwl mai dyma'r sioe gyntaf iddi fynychu yng Nghymru. Ond drydydd yn bedwerydd wedyn Gethin Pritchard, Bryn Rodin, Tarian. Dwi'n nhw, mae nhw dal i fod yn do fewn yn cael ei tynnu fewn gan y beirniad Owen. Ydy, mae'r Dwi'n siŵr fydd y rhaid cyntaf yna yn poeni wan yn gobeithio jyst eisiau'r dosbarth yn ei ben. Mae hynny'n hollol wir oherwydd gyda'r cyntaf, ond un ffordd fedra hi fynd gyda'r gweddill, fedra nhw fynd i fyny wrth gwrs. Mae yna newidiad. Swapio'r trydydd ar pedwerydd yn ei deud. Synod Diamante yn cael mynd lawr. Bryn Rodin wedyn, iddo Gethin Pritchard, Bryn Rodin, Tarian yn dod i fyny'r trydydd safle. A Palomino yna yn drydydd, falle mwy o maint ar lleill hefyd. Yn sicr, yn fwy o faint yn sicr ydy. Felly o bosib dyna'r rheswm mae wedi cael mynd lawr. Bosib bod y 3 cyntaf wedyn yn plethu mewn gyda'i gilydd yn well. Felly mae'n y benderfyniad. Ond dyma ni dosbarth i'r Ebolesi ag Adfarch. 2 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig ac a mynd, y gwobr gyntaf mynd i'r gwyr. Dyma ni Mr a Mrs Simon Williams gyda pen y morfa Anwen wrth y march Epynt Royal Rumble ag allan o penboedd toffi. Ac bach emosiwn fan hyn yn y prif gylch. Ac rhywun yn hapus iawn cael ennill yma yn Llanelwedd.